Євтаковичкемом, да волковось прядавсь, монуда не яло, як шамосу кардаз, куда моя крестки, а моє вікалмом, Євтавлік вівалме, мон вешана ламо, Явгат, кіє соди, солазь да волковось, рунгом танкун сталмосо рудайсь чуворявсь, а ситка в мітятня, а раз мізекалмамс. Лецтимик с озоркой, кундык лемем, ялакс. Євтак, вадря ломань, пан жить гварни поутне. Жульнича доведесь, чуледить чоколтне. Энялдан, пек бажан судамо, ялгинем, уи куринкава тундон чувачине. Тетинем авинем, вечктядась певтеме, Мереди ушел, шапка в тому лисеме. Юмаут я сонзе, есь гирдеве прясом, сярдо цикань ушманусь, лец автоматсто. И нешкем. Ниява? Марясамак пазом, тон маласат, содан, тон рангат, тон мартом. Максикмонем кедять, Євтак, паляниця, солавтить лов шушмотнін сталмост, ван стицям. Вічкемам, Євтака, прядовсь да волковось,